Ezintsapho zibonakale zingonwabanga kwaye inhliziyo zazo zixhalabile. Ngoku bathi badikiwe zizithembiso ezenziwa nguhulumeni. Bathi amalungelo abo ayanyashwa. Bafuna uhulumeni afake isandla ngokubakhela izindlu, adale amathuba emisebenzi, aphinde aphucule isitalato yemaduna sakolanga. Ithi ngokuthina singabamama nabadada ukusukela namhlanje asizulinda udeski bengumashi siqale siphakame sibabonisa ingqondo yethu. Sizawuqala ngoJanuary. Umbutho ojongene namalungelo wamaxhoba iLanga Massacre Foundation nayo izama ukuncedisa kule ntsinda abadala. NgoDisemba sibabhalele ephondweni sabachazela into yokuba ezi zinto besivumene ngazo nephele anizenzanga. Sabachazela into yokuba amaxhoba awaxolanga amaxhoba angaxolanga nje athi wona azayiboycotha le nto 21st kaMatshi. Mhlawumbi ke afuna ubonakaliswa kwilizwe lonke. Ayincumisi kwaphela imeko esisakhiwo samagqala omzabalazo asihoywanga kwaye neendonga zazo ziyadilika. Inkqubo ke yokusabela kwezo zikhalazo iyaqhuba through indlu yowiso-mthetho. Masibeke ke nento ethi ukuvalwa nokumiswa ngxi kwezinto kuzintsuku nje ezimbalwa sisuke kuthetha nawo amaxhoba kuye kwaqhalelisa izinto nanjengoko ubukhulu becala bekusoloko kusetyenzelwa ezindlini through i-virtual platforms. Kodwa ke i-commitment yokuncedisana namaxhoba isamile yona. Uhulumeni ubongoze iintsapho ukuba zisebenzisane ngeenzame zokuhlonipha umhla wamalungelo oluntu oluza kubhiyozela kwinyanga kaMatshi ngomhla we-21. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseTinarha kwiphondo leMpuma Koloni.